Reit, lle ddechreuwn ni? Mae gen I ddewis o 4 testun i'r bregath yma. 4 adnod bosib, un o bob un o'r 4 efengyl. Tybed sylwch chi erioed ar y ffordd mae Mathew a Marc a Lug ac Ioan yn cychwyn I cyflwyniad i'r arglwydd Iesu Grist. Ar hynny y bydd yn sylw ni heddiw. Ac mi fentrai ddod ar 4 testun at ei gilydd trwy gyfuno cymal o bob un ohonyn nhw. A deud felly, fel hyn y bu, yn y dyddiau hynny, yn y 6 mis, yn y dechreuad. Mae'r 4 efengylydd yn cychwyn ei stori efo geiriau syml a thebyg fel hyn. A'r cymal cyntaf gaif yn sylw felly ydy fel hyn y bu. Mi awn ni at yr efengyla yn y drefn ei gwelwn nhw yn y Testament Newydd a chychwyn felly efo efengyl Mathew. Gan neidio dros y rhestr acha sy'n agor y benod gyntaf at ddechrau'r naratif yn y 19 adnod. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist, pan oedd Mair ei fam wedi I dyweddio I Joseph cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd I bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. Pwyslais agoriadol Mathew ydy bod y cyfan wedi digwydd fel hyn, fel yr adroddir ganddo fo, ac mi fedrwn ni'na chwanegu fel yr adroddwyd gyn y 3 efengylydd arall hefyd. Mi fedrwn dibynnu ar yr hyn ddywedir gan nad chwedla, ond hanes ffeithiol sy'n yma. Ia, fel hyn y digwyddodd pethau. Hanes geir yma, mae'r hyn a gofnodir yn yr efengyla, nid yn unig yr un mor wir a dibynadwy ac unrhyw adroddiad am ddigwyddiadau hanesyddol eraill, ond yn fwy felly. Mi fedrwn ni gymryd y pethau hyn yn ganiataol ar brydiau wrth gwrs, ond mae'n werth cofio yn bod yn dwyn tystiolaeth i'r Iesu a'r hyn digwyddodd iddo mewn byd sy'n gynyddol ansicr ac amheus ac anwybodus ynglyn â'r cyfan. Os da ni'n credu'r dystiolaeth gawn ni yn yr efengyla, mor bwysig fydd hi'r dolyg yma I ni ddeud hynny os a phan ddaw cyfla. Oherwydd, nid pawb sy'n derbyn y medrwn ni ddibynnu ar y pethau ddywad yr efengyla wrthon ni. Yna rai yn sôn am ddilyn Iesu, ond yn mynnu'r un pryd nad os rhaid credu yr hyn ddywad y Testament Newydd amdano fo. Ac yn cyhyddo y sawl sydd yn ei credu o roi dogma ac athrawiaeth o flaen person Iesu. Ond ffolinab llwyr ydy'r fath syniad, achos oni bai am y dystiolaeth feiblaidd, fyddan ni ddim yn gwybod unrhyw beth am yr Iesu yma. Cwbl ddiystyr di sôn am ei ddilyn os nad ydyn ni'n derbyn y dystiolaeth amdano. Sut fedrwn ni ddilyn unrhyw un heb wybod pw na be ydi o. O ddarllan tystiolaeth yr efengyla'n onast, mi fyddwn ni o reidrwydd yn credu rhai pethau am Iesu Grist a'i waith. Cwbl afresymegol ydy anwybyddu'r dystiolaeth honno a dal I honni y medrwn ni fod yn ddilynwyr iddo. Achos o wadu tystiolaeth yr efengyla, ond nid rhyw Grist arall fydd gynnon ni yn fuan iawn. A rheitiwch o lawr fydda I ni gydnabod hynny a rhoid enw arall iddo fo. Oherwydd nid y Crist y bu'r eglwys Gristnogol yn ei arddal ar hyd y canrifodd, môr Crist nad yw'n gydnaws ar hyn a ddwad yr efengyla amdano. Crist y Beibl, gobeithio, fydd yn Crist ni'r nadolig yma. Mae hynny'n golygu bod ni'n sylweddoli bod na rai pethau wedi ychwanegu at dystiolaeth yr efengyla, wrth gwrs, ac os daw cyfla, mi fedrwn ni ac mi ddylan ni hyd yn oed dynnu sylw at hynny, mwyn pwysleisio yn bod yn derbyn tystiolaeth y Beibl. Enghraifft, wrth drafod y doethion, mi fedrwn ni egluro na wyddon ni faint ohonyn nhw oedd no. Nad brenhinoedd mohonyn nhw. Ac na fuon nhw ar bugeiliaid wrth y preseb y Methlehem yr un pryd a'i gilydd. Nid bod rhaid mynd I glyma, wrth gwrs, a thrio gwneud hynny bob tro. Y peth pwysig ydy yn bod ni'n gwneud hi'n amlwg, yn bod ni'n syml iawn yn derbyn yr hyn ddywad y Beibl,
yr efengyla am Iesu Grist a'i enedigaeth. Hynny ydy, yn bod ni'n credu mai fel hyn y bu, ac yn rhyfeddu at y cyfan ac yn diolch amdano. Mae'r Nadolig yn gyfle i ni dystio bod yn ffydd yn seiliedig ar berson go iawn ac ar bethau go iawn ddigwyddodd iddo. Ac mae hynna yn dod â ni at yr ail gymal i sylwi arno, yn y dyddiau hynny. Os symud ymlaen at yr ail efengyl, mi welwn ni nad ydy Marc yn cyfeirio at ddigwyddiadau'r geni, ond yn neidio ar unwaith yn nawfad adnod y benod gyntaf at gychwyn gweinidogaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nasareth Galilea a bedyddiwyd ef yn afon Iorddonen. Pwyslais cyntaf Marc, felly, ydy bod dyfodiad Iesu Grist yn perthyn i gyfnod penodol. Yn wahanol i chwedla a straeon poblogaidd, nid un tro neu amser maith yn ôl ydy hi efo Iesu Grist, ond yn y dyddiau hynny. Yma, gyn Marc, mae'r geiriau hyn yn dilyn y crynodab byr o hanes Ioan Bedyddiwr a'i weinidogaeth sy'n agor i efengyl. Oedd Ioan yn galw ar bobl i edifarhau a pharatoi ar gyfer dyfodiad y Meseia. Mi ddoth yr Iesu i gyfnod ac i le arbennig, a hynny'n cadarnhau yr hyn welson ni'n barod, bod y cyfan wedi digwydd go iawn. Ac mor hyfeddol ydy hi, bod un cyfnod yn hanes y byd, mor allweddol. Bod i un wlad rhan mor bwysig, a bod yna bobl o bob gradd yn rhan o'r hanes yma. Pam fod Cesar Augustus a Herod Fawr a Pontius Pilat yn cael eu cofio o hyd? Pam fod y 4 pysgotwr cyffredin, Seimon, Andreas, Iago a Ioan, a'r 8 disgybl arall yn werth sôn amdanyn nhw o hyd? Pam fod pobl ar bob cyfandir ac ym mhob cenhedlaeth yn gwybod am Nicodemus, merch Jairus, y wraig weddw o Nain, y clafor Parlus, teulu bach Bethania, Seimon o Cyrene a Joseph o Arimathea? Fydda na ddim sôn am yr un o'r bobl yma pe na fydda nhw'n rhan o hanes Iesu Grist. Da ni'n gwybod amdanyn nhw oherwydd eu cysylltiadau ag o. Rwan nid arweinydd crefyddol sy'n bodoli rwsyd ar ei ben ei hun mor Iesu. Nid rhywun yma'r holl sylw arno fo ydi o, ond un a ddaeth yn y dyddiau hynny i ganol byd, i ganol pobl, gan i uniaethu ei hun efo nhw, mwyn yn y diwedd i roed ei hun yn aberth ac yn iawn dros ei pechoda ar Galfaria. Mae stori fo yn anorfod glwm wrth y bobl y daeth o i'w goleuo a'i harwain a'i gwaredu. Ia, yn y dyddiau hynny. Dyddiau Ioan Bedyddiwr, fel gwelson ni, dyddiau Herod, dyddiau Philip a Bartholomeus a Judas Iscariot, dyddiau'r Phariseaid a'r Sadwceaid, dyddiau Sacheus, dyddiau Bartimeus ddall, dyddiau Mair Magdalen, dyddiau Barabas, dyddiau Caiaffas ac Ananias yr archoffeiriaid. Yn y dyddiau hynny, y ganwyd Iesu Grist ac y bu byw. Ar y person go iawn yma, Iesu Grist. Y person yma'r holl bobl hyn yn rhan o'i stori fo, yma'n ffydd ni'n dibynnu. Mae'r hyn a ddysgodd Iesu Grist i eraill, i ymddygiad o yn eu plith nhw, i wasanaeth o iddyn nhw, i ddioddefaint a'i farwolaeth a'r groes drostyn nhw a throston unna, i atgyfodiad a'i esgyniad, nid yn unig yn rhan o'r stori, ond yn hanfodol iddi hi. Heb Grist, heb yr un digwyddodd iddo fo, heb yr hyn a wnaeth o. Does dim ffydd, na newyddion da, na gwaredigaeth y Dolig yma. Y trydydd cymal i ni sylwi arno fo ydy yn y 6 mis. Mae Luc
yn mynd â ni gam yn ôl. Ac yn y 6 a'r 7 adnodau ar 20 o'i benod gyntaf, yn gosod yr yn y dyddiau hynny yn ei le priodol mewn hanes, sef yn y 6 mis anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dre yng Galilea o'r enw Nazareth, at Wyryf oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd, Mair oedd enw'r Wyryf. Mwyn dallt y cyfeiriad, mae'n rhaid mynd yn ôl ychydig adnodau, at yr hanes am Sacharaias yn cael y negas gan angel yr arglwydd am blentyn oedd i wenu i'w wraig Elisabeth. Ac yna, beichiogodd Elisabeth i'w wraig. Ac felly, yn y 6 mis o feichiogrwydd Elisabeth olygu'r yma. Mae Luc mor fanwl gywir a hynny. Ac mi ddigwyddodd hyn oll, fel y gwelwn ni ar ddechrau hanes Sacharaias, yn y 5 adnod, yn nyddia Herod, brenin Jwda. Mae Mathew hefyd yn cyfeirio at Herod, wedi Iesu gael ei eni ym Methlehem yn nyddia'r brenin Herod. A dyna osod y cyfan yn daclus yn ei gefndir hanesyddol. Fydda yn y dyddiau hynny, neu hyd yn oed yn nyddiau Ioan Fedyddiwr, ddim o reidrwydd yn golygu llawer i ni. Ond mae yn nyddiau Herod yn mynd â ni i gyfnod cwbl benodol. A ni'n gwybod fod Herod a Aned o ddeutu 74 cyn Crist wedi teyrnasu yn Jwdea, a hynny'n darostyngedig wrth gwrs i ymerodraeth Rhufain o ddeutu'r flwyddyn 37 cyn Crist hyd at i farwolaeth yn y 4 flwyddyn oed Crist. Felly, i'r cyfnod yma y perthyn yr yn y 6 mis, a'r negas a roddwyd gan yr angel Gabriel i Mair. Y cae hi blentyn a fyddai'n fab y goruchaf Dduw. I ganol byd Herod, byd o galedi, byd o ormas ac elyniaeth y ganed Iesu Grist. Fel y dawn amlwg, wrth gwrs, efo gorchymyn Herod, i ladd pob bachgan dan ddyflwydd oed yn ei ymdrach ofar i warad ar brenin newydd. Mi ddoth Iesu Grist i ganol byd tywyll, drwg, i gynnig goleuni. Ddoth o ddim i fyd perffaith. Nath o ddim oedi dod nes bydda'r amgylchiadau yn fwy ffafriol, pan fydda na obaith i'r byd i groesawu fo. Ofer fydda'r fath ddisgwyl wrth gwrs, dod wnaeth o i'r byd fel ag yr oedd o, ac fel ag y mae o. Dod i'r byd yr oedd Herod yn teyrnasu ynddo fo, i'r byd syrthiedig a phechadurus, oedd mewn angen am obaith a chymod a gwaredigaeth. Ac mae'r Dolig yn ein atgoffa ni o hynny. Mae Iesu Grist yn dal yn oleuni llachar yn ein byd tywyll a syrthiedig ni, efo'i ryfeloedd a'i greulondera a'i ddioddefiadau i gyd. Ac felly mi ddown ni at y pedwerydd cymal ar ola sydd gynnon ni dan sylw heddiw, yn y dechreuad. Mae'r tair efengil gyntaf wedi gosod y cyfan mewn cyd-destun hanesyddol gan bwysleisio geirwiradd i hadroddiadau. Ond mae Ioan yn cyflwyno i ni wedd arall holl bwysig. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn yn plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom i ogoniant ef, i ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Lle mae dechrau hanes Iesu felly? Yn y dyddiau hynny, yn y dyddiau Herod, yn y 6 mis o beichiogrwydd Elisabeth, nage. Yn y fel hyn
Yma Mathew a Luc yn ei gyflwyno mor brydferth i ni yn y cyfanfudo nhw am enni'r Iesu nage. Oherwydd, yr hyn ddywad Ioan yma ydy bod yr un aned ym Methlehem yn bod ymhell cyn hynny. A dyma'r rhyfeddod mawr. Mab Duw ydy hwn. Ac roedd yn bod efo'r tad cyn creu unrhyw beth. Y gair tragwyddol ydy o. Y mab y daeth pob dim i fodolaeth drwyddo. Yr un yr oedd bywyd ynddo fo a thrwyddo fo. Yr un y medr Ioan fedyddiwr, a aned o'i flaen o, ddeud amdano i fod yn ei flaenori am i fod yn bod o'i flaen. Mae Ioan yn dangos fod yna drefn a chynllun a phwrpas i ddyfodiad Iesu Grist. Efo geni, pob plentyn bach, mae yna obeithion a dychmygion. Ac na feda'r rhieni'n aml edrach heibio i'r ffid nesa a'r clwt nesa rwla yn y cefndir, mae yna feddwl be fydd hanes y babi. Be ddaw ohono? Pa ddonia fydd ganddi? Be fydd i diddordeba ag ati ag ati? Ond efo plentyn mair, mae'r cyfan yn hysbys. Nid i'w rieni, wrth gwrs, nac i neb arall ei gwelodd, ond i'r Duw a'i hanfonodd. Meddyliwch mewn difri. Ymweliadau'r bugeiliaid a'r doethion, y ffoi i'r aifft rhag Herod, y dychwelyd i Nasareth a'r fagwrfa yno, y bedydd a'r temtiad, y weinidogaeth gyhoeddus, y ddysgeidiaeth, y gwirthia, y dioddefaint, y groes a'r bedd gwag. Mi oedd ac y mae'r cyfan yn hysbys i Dduw erioed. Mi gawn ni rai awgrymiadau cynnar o'r hyn sydd i ddod, fel yr hyn dudodd Simeon, enghraifft am y babi wrth iddo gael ei ddwyn i'r deml. Ond mae'r stori lawn i'w datguddio eto wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen. Ond i Dduw, mae bob dim yn hysbys am fod yna drefn a chynllun tragwyddol tu ôl i'r cyfan. Cyn bod byd hyd yn oed. Roedd hi'n fwriad gan Dduw i anfon ei fab, ac i'r mab hwnnw ddod yn ddyn, gan gymryd yn natur a'n gwendid ni. Roedd yn fwriad iddo ddod ato ni, yn un ohono ni, mwyn bod yn oleuni a gobaith i'r byd. Roedd na gynllun mawr iddo fo ddod mwyn i roed i hyn yn aberth ac yn iawn dros yn pechoda. A'r rhan o'r drefn oedd y bydda'r proffwydi yn deud ymlaen llaw amdano, ganrifodd cyn iddo ddod. A rwan, mae Ioan yn deud ar ddechrau i efengil bod y cyfan wedi i wireddu. Mae'r gair wedi dod yn gnawd. Mae mab Duw yn dod i'r byd yn ddyn, yn waredwr a fydd yn sicrhau cymod a maddeuant i bechaduriaid gwael. Dewch i ni sylwi ar un arwydd bach o gyflawni'r cynllun mawr. Yn y dyddiau hynny, da ni'n gweld y geiriau yna yn adnod gyntaf ail benod Efengylic. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Awgwstws. A mae hyn yn dangos mewn ffordd ryfedd iawn bod Duw wrth y lliw ac yn rheoli dros y cwbl mwyn cyflawni i fwriadau. Mae'r amser wedi dod. Mae'r gair a'r fi'n dod yn gnawd a'r proffwydoliaethau a'r fi'n cael ei cyflawni. Ac yn ei plith, y proffwydoliaeth yma o bumad benod llyfr Meicha, a thitha Bethlehem Ephrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jiwda. Eto, ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Yr hwn yr oedd i fynediad allan o'r dechreuad dyddiad tragwyddoldeb. Ront yma Mair yn Nasareth, ymhen arall y wlad, ac yn agos at esgor. Siawns nad oes ddisgwyl iddi adal i chartra, siawns i bod yn fwy diogel iddi aros lle mae hi. Ond mwyn dangos
bod y cynllun yn cael ei wireddu'n llawn a Duw yn rheoli dros y cyfan ac yn defnyddio hyd yn oed Cesar Augustus, yr ymerawdwr, a'r cyfrifiad a drefnodd hwnnw i beri bod Joseph a Mair yn mynd i Bethlehem. I bawb arall, roedd rhaid i Mair fod yno oherwydd Cesar a'i gyfrifiad a'i awdurdod. Ond roedd hi yno mewn gwirionadd am fod gan Dduw i drefn a'i fwriadau perffaith i ddarparu ar gyfer byd syrthiedig waredigaeth trwy'r gwaredwr sydd yr un pryd yn fab Duw ac yn ddyn. Mae'r cyfan wedi ei drefnu yn y dechreuad a dathlu y ffaith fod cynllun mawr Duw wedi ei wireddu. Nawn ni y dolyg hwn gobeithio.